Kublai api baro sa sisilbiang nakakasi film recaps. Menta kasngi ini keren sapang kuway ka film ka bakerteng A Dog's Way Home. Kabala pelaj haus nem anajar kat kendai. Hatu pijumudur yalade menyoi ya kepertai lagi kemat junguk sau. Kani kadai gebela ka kesau ka iskun ba. Pila juyok sau na yaki kentin ki bagi briu ki ong. Ki yasyo kum ki kesau ki miau. Pause kini kisau kimiau hagani ga film kim shem la yasho Henry kile imlang hagju yeng kasem kabom shem la sa briu shu kumta hakuwei ga sngi la one boy armut ki pulit marat bat kile kemlut yaka kme bat yaki para jong ka bela bandrano yaki shaka jaka set bapaka Henry ka bela pat kalalain kawei kamiau kal ai buin lang ka bela kum ka kun la jong Lucas bat ka Olivia kidai ki briu ki baid maran. Kumta ki julai ai bam man la kasngi ya ki miau. Ki badon ha kata ka yeng. Pause la wan mi penban ka bela. Bat kumta Lucas ula itnat bat ra sundon no ya ka si yeng la jong. Banri kanang ba ka kme jong u kan yo perlok kat ba udang lik kelas. Ka bela kaladap da ka jingkmen ha ka yeng batumai jong ka. Bat kumta kala shulek ka ibej. Watla kalau julek dakai du Henry u Lucas shem la berngem yaka. De kabela kala he. Hakuwei gesni u Lucas u layo yaka shiti. Baki trayeng kin sa wanpet yaka yeng jongki. Namar bakimsha bandrik sau u Lucas baka kme jong u. Kilaha banlej bu no yaka bela sa yeng sa kisipay badunat kodmen. De u Lucas u la set yaka bela hakuwei ka kamera. Pause kala wer shiwer ba u Lucas unwan biang. Kumta baro kilaya sengawi kani ka suru jong kabila. Bad way unong tray ulay lam ka kabila siya kajaka badon kibriw. Bad baro hangta kila sengaw tanat ikabila bad kila buri yakaru now doktor. Hagaway ka sengi kadba kidang yait kay kiliyo badon kibriw kibala penpra yakayeng barim kabila. Kumta u Lucas ulalet keren yaki namar badon kimiyaw hapo katakayeng. Henry utaw trajaka shem la pensange yakakam namar ba shem la kuslay ay yakita kimiyaw. Hakataga mid way upulit marat ulawan but I warning ban kem yakabela namar ba kalong kaksaw kabadakat katkum kakumplin na utu trajaka bayania baru Lucas menne mensengi. Ban pelat yakabela na kanu kajingja. Lucas ulahikaya ka kumno banlik pai sa yeng. Hakuwei kasngi, way umrat ulawan mi hakajingkang yit kabela. Kumta kalabe yu bad la sakudru kajingkang yit hakarendang jongka. Uta upulit marat badon hajan, ulawan ban kemno ya kabela, namar kata Lucas umla ban le ay bad ulay no ya ka siya u. Di kabela kaladap da kajingson si ban syaset angta. Hagasngi ka bubut, Lucas ulawan siyaw no yaka nangta, tangba, kaway ka officer, kala ay warning, balada ka bela, ka siya kadrubyang, annam palatsyo yaka. Dakajing bambansi, Lucas ula ay no yaka bela, siya gibahayeng ka Olivia, kibasa siya rutsor. Pause utaw pulit marat, ulawan bud yaki, namar balapan bampisa, daw tu try jaka, ubayania badu Lucas. Di kakmi jong Lucas kala berngem yu wa umday ban budin yaki. Kumta u Lucas bat kabela kilaha ban yakla no bat kabela kamsaw tu balay ula ay no yaka siya kibahiyeng ka Olivia. Kibahiyeng ka Olivia kilari bat ay bambha yakabela tangba kamshem la kamen bansa hangta. Kumta kabela hakaway kasngi kalamare bat kenti nakakper ban litpay siya yeng badon u Lucas. Watla kabila kam itu ya kalenti pause kayay marebay badyan na kaway kajaka siya kaway pat. Namar bakalatkan kumta kalabe kaway karabit tangba kamshem layo yaka. Onda katu kanipor kalapoy ha kaway kasinong bad kalaya kandu yakiway pat kiksaw kibahika yaka kumno banwat jingbam. Onda lamit kalas ngosi namar buon kiksaw kidon la kayeng kasem. Haba kaway kaksaw kalawer yaka banwan sa alang. Pause kamshem latre namar baka kenja yala kajong kayeng. Hakaway kasngi, hakaway kaklaw, kabela kalayo jing smas nam. Kumta kalawat cheni syatay, bat kalalap yakaway kakla kabalayap. Bat bakala ino ru yayway ikon jongka. Di kabela kalari kala aibam, bat kilaya tiya lang ru namar baka kenmaw yakitu gimiyaw
kiba kasalang menchua Te kila syang keleng-keleng benwat jingbam, bat namar ba kabela ka kam shalak kala letu ya ki jingbam jong kibriu. Te utau klaru ulahe kat kabela. Hakaway kasngi manyada yu na kasintul ki mirsiang. Kabela kala berngem ya ki tangba donbok bawanno kibriu ki balabe ya kita ki mirsiang. Kumta kita kibriu kilamut manyalamno ya kabela tangba kila petno nang ta namar bakiting ya ukla. Te utau ukla ulalong kumukun kabela ha kabakijuy la kailang manla kapor. Adin ba kabela kala yoi ya way uksaw da kajingkmen kala wer ya bat uru ula wer ya ka. Tangba kani kala pelong ya uta ba untwa bat tuilud. Kumta uta utray jong utau uksaw ula mensaw bat armud kita gibawan lang bat kila yalamno yaki syaying jong ki. Kajingim batamay jong kabela kalong kabasuk namar bakayo ya kabam kadi bat kajings ad jong kaying kasem. Hakway kasngi kila yalam ya kabela bat uta uksaw man letpet ya ukanrad jong Tangba uta ukanrad syem lasngaw tanacho ya uta uksaw. Kumta kini arngut shiparlok kila ray banrihino baro artili kiksaw. Wadla kabela kalakamen bautau uksaw layo ya kaying batumay. Penban kalamare no nangta namar bakatip kaying jongka kaday na syawaypat. Onda kalapoy hakawaypat kasnong lari bat pet yaka da way utumen. Wadla don henry ju pensyatan ya kabela bat namar bauting yo kapetno na kumta ulate yaka halakamet. Pause ulayap no penban yalade. Labun bun sengi kabela kalasakut hangta. Bat kalayap tengan bat omdon borsyo. Hadu bahagaway kasengi arngut ki kena kilalap yaka. Bat kila pelat yaka nakata kajingte. Kumta kabela kalayat biang la kajong kalenti. Manlit pai syaying lajong. Hagaway kasengi katba kalangyat apo kaklaw. Kimirsiang kilalap biang yaka. Kumta kila be benyo ben penyap yaka. Wadla kabela kalamare estet Henry kalasyak kerkut haki. Bat kumta manyada yalade kalayale persya yaki. Hakapor bakimirsiang kilamut bakilayo kabela lawan mi utaw kla kabela kalari menchua. Kumta kabela kalapos niyo masisin kasengi kinyo mansalang maka ukla bat ulukas hakaway kaying tangba namar bakajingim jongki kayaper kumta kila ay kublay kaddo aswa bakinyad nyo lakajong kalinti. Kadba kabela kadamud ban cross ya kasurok nakaway kalyang siya kawaypan nakadaw ko jingbon kalipalan kalaklumar kumta kalasya tenra. Wadla kalapangro kumta kalayat bet da kajingko namar bakasngaw kalajanpoy syaying lajong. Hadin arsnem kabela kalapoy haying Lukas. Pause onda kalarung hapo kamsyem la iday syu kaju kaying bakasa menchua. Bat kibriw kibasa hangtaru kimday kibaka ito. Ti kabela kamsngaw tu syu syay Lukas syay kakmi jong kiba kait kija nangta. Ti kita kibriw kilapun siya kipulit marat bat onda utaw pulit ulapoy hangta ula ito makani kaday kabela. Ti kabela kalapetno nangta namar bayo ukembyang yaka. Kumta kabela kalalejrung hagajagasa kita kisipay. Bat onda kalapoy hangta kalayoi penban babun ba kiksaw menta ban haktukopor pakajuan mensyua. Onda kita kibriw kibajudon nadu mensyua hangta kilayoi kabela kimsyem laklet yaka bat kilakot yaka. Ti kabela kaladap da kajingkmen bat kumta kalay kenduru yaw Lukas ha kabakado namar bautre hangta. Pause kita kipulit merat kilawan poy biang bat kem ya kabela. Kumta kita kiriurang ba bat kinongtre hangta kimsem lasya ya kita kipulit bat kem ya kabela. Namar bakitip kan sayap bej lada kasyakem. Ti kilapin ibor bakinum ayla da leleyru bakin kem ya kabela. Haga bakadu namar bakaday kajakasa kisipay kita kipulit merat kilakandran dino. Ti ka flim kalapoy siya kabakod haga bakabela kalayo biang bandon lang bat Lukas bat ko Olivia. Kila sayru ya ka blanket barim jong ka namar bakimklet ya ka kumta kila bubaha ya kata blanket.
De kani kalenti jong kabela kala shimpor hadu arsnem. Kam juklet yaki brio ki balay rap yaka. Pat kam shem ladu mensim ru akapor baka yakandu yaka jing'e. Basisin kasingi kan sapoy shala ka jong ka ying. Badon ukandra jong ka. Kumta ngilapoy siya kabakut jong ka video. Kublay shibon. Ublay nkurkuy pi baro.